Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udzu bihi minasy syaithanir rajim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيني وإياكم بتقوى الله وقد فاز المتقون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون وقال تعالى في آية الأخرى وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يفسد المفسدين لا يحب المفسدين صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم والحمد لله رب العالمين. Jamaah salat Jumat Masjid Jami As-Sa'adah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur atas segala karunia Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kita mengucap Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita bersama meraih syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melalui mimbar Jumat ini berpesan untuk diri sendiri dan juga mengajak untuk para jamaah sekalian. Mari sama kita selalu menjalankan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Menjadi hamba yang bertakwa sampai dengan hembusan nafas yang terakhir. Tidak ada kalimat yang kita ucapkan selain la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wafat kita dalam takwa, wafat kita dalam keindahan, wafat kita dalam keadaan husnul khatimah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah pepatah pendek namun mengandung arti yang begitu dalam. Siapa yang menebar benih, maka dialah yang menuai hasilnya. Ibarat satu kita punya ladang, kita punya sawah, kita punya kebun. Kebun itu tanahnya subur. Kebun itu tanahnya bagus dan memilih hak kita sendiri. Kita punya sendiri, bukan milik orang lain. Kita tebar itu benih, kita rawat, kita beri pupuk. Dengan ikhlas setiap hari kita urus itu benih sehingga menjadi tumbuh. Dan sudah pasti kalau kita rawat dengan cara yang baik, dengan cara yang ikhlas, bermohon ridho dan bermohon panen dengan hasil yang memuaskan, bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti kita akan meraih hasil yang memuaskan dan yang membuat kita gembira, yang membuat kita bersyukur dan yang membuat kita senang. Pun demikian manakala kita hidup di dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil." Pertanyaannya adalah, siapakah kita? Kita hanya sebagai seorang asing. Kita hanyalah sebagai seorang asing yang hanya singgah sementara. Dunia, berapa usia kita? 60, 70. Kontrak kita suatu saat pasti akan selesai dan pasti akan habis. Seberapa panjang pun kita bermohon untuk dipanjangkan usia kita, pasti kita akan habis kontrak kita di dunia yang sementara ini. Itulah mengapa kita diperintahkan untuk menanam benih-benih kebaikan semaksimal mungkin selagi nafas kita masih berhembus, selagi detak jantung kita masih berdetak, selagi Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita untuk hidup.
Karena kita hidup di dunia yang fana, yang hanya sementara, bahkan la'ibun walahun. Apakah kita tidak boleh berharta? Apakah kita tidak boleh berpunya? Apakah kita tidak boleh menjadi orang kaya selama di dunia? Siapa yang melarang? Boleh. Tapi alangkah baiknya bahkan kita diperintahkan, jadikan dunia ini sebagai ladang dan bekal untuk kita bawa kepada satu tempat, satu kenikmatan yang abadi yang tidak akan ada putusnya, yakni surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selagi kita menebar kebaikan, selagi kita menjalankan hubungan kita dengan baik, bihabli minallah wa habli minan nas. Kita murah untuk berbagi, lembut hati kita untuk saling memaafkan, maka harta yang kita punya ini insyaallah kita akan bawa kepada ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Al-Qasas ayat 77. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataqallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita, cari dengan karunia Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada kita. Apakah karunia itu, rezeki itu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kita minta ataupun diberikan cara gratis semenjak kita di dalam kandungan? Cari, kata Allah Subhanahu wa taala, karunia yang telah aku berikan kepada engkau untuk bekalmu, kebahagiaanmu. Di mana, kata Allah Subhanahu wa taala? Kebahagiaan di akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, tapi jangan kau lupa bahwa engkau sekarang hidup di mana. Kalau kita mengatakan bahwa dunia ini tidak penting, mungkin ini satu kalimat yang keliru. Pertanyaannya, kita sekarang hidup di mana? Dunia ini kita jadikan sebagai jembatan untuk menuju kepada kebahagiaan akhirat. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dan berbuat baiklah engkau, kata Allah Subhanahu wa taala, selama engkau di bumi, selama engkau di dunia. Kama ahsanallahu ilaik. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah berbuat baik kepada engkau. Kita tidak minta saja Allah sudah kasih. Apalagi kalau kita minta. Wala tabghil fasada fil ardh innallaha la yuhibbul mufsidin. Jangan engkau membuat kerusakan di muka bumi. Banyak saudara-saudara kita di luar sana, banyak manusia, banyak hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang terlena dengan nikmatnya dunia. Yang terus asik dengan silaunya dunia. Padahal dia tahu bahwa dunia ini adalah la'ibun walahun. Dunia ini penuh sandiwara dan sinetron. Kemarin kita tertawa, boleh jadi saat ini kita menangis. Saat ini kita kaya, boleh jadi kita besok menjadi manusia yang paling miskin. Fa amma man taghaw athara al-hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa, kata Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang lupa, siapa orang yang terus bergelimang, siapa orang yang terus silau, siapa orang terlena dengan dunia, fa innal jahima hiyal ma'wa. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Neraka jahanam nanti tempatnya. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wa man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Tapi mereka yang menjadikan dunia ini sebagai bekal untuk menuju kepada akhiratnya, diperbaiki, dibaguskan hubungannya dengan Allah, hubungannya dengan manusia, berbagi ketika dia punya, bahkan tidak berpunya. Innal jannata hiyal ma'wa. Maka surgalah janji Allah Subhanahu wa taala adalah tempatnya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mumpung Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita kesempatan untuk beribadah kepadanya. Mumpung Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita detak jantung, hembusan nafas. Mumpung kita masih diberikan kesempatan untuk sehat sehingga dapat bersujud, bersimpuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersama menjadi manusia paripurna dan menjadi manusia yang bertakwa. Perbaiki hubungan kita kepada Allah. Juga jangan lupa perbaiki hubungan kita kepada sesama manusia. Semoga Allah panjangkan umur kita, sehatkan badan kita dalam taat kepada Allah dan Rasulnya. Dan beberapa saat ke depan kita akan kedatangan bulan Rajab, kita akan kedatangan bulan Sya'ban, kita akan kedatangan bulan Ramadan. Semoga Allah berikan keberkahan kepada kita semua dan disampaikan usia kita
untuk menikmati indahnya bulan suci Ramadan. Ya Allah, panjangkan umur kami ya Allah, sehatkan badan kami ya Allah dalam taat kepadamu dan taat kepada Rasulmu, dan jadikan kami orang-orang yang meraih kemenangan di din wa dunya wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المؤمنين وأوجب الاتحاد وحرم التفارق في كتابه المبين. أشهد أن لا إله إلا الله إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين، واعلموا أن الله تعالى أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم على أربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلادنا هذا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم طول أمورنا في طاعتك وطاعة رسولك لابتغاء مرضاتك، واجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر.